C'est à moi. C'est à moi. va mourir dans la mer. Oh, ah, de coups de canon. Ah, de cérémonial. Ce sera très simple. Quelque chose qui est de l'ordre
Le temps ne déplacera rien. Qui fait le coraux au fond de la mer, les étoiles au fond de ciel. Je suis une femme. Les aérons, le temps d'une larme, le battement de paupières. Bien sûr qu'il va mourir, la rebelle. La meilleure raison étant qu'il n'y a plus rien à faire de cet univers invalide, confirmée prisonnière de lui-même. Comme soleil. Le vent dans le sable, à les sabots de chevaux sauvages, de boucs de rivière. Il y a des morts. Ce ne sont pas de larmes qui te conviennent. Ce sont les faucons de mes poings. C'est le silence. La mouette évocation de les dieux des désastres. Architecte aux yeux bleus, je te défie. Prends garde à toi. Car si mère le rebelle, ce sera pas sans avoir fait clair pour tous que tu es les bâtisseurs de mondes de pestilence. Architecte, prends garde à toi. Sacré. Quelle nuit as-tu troqué les combats contre les poignards? Architecte, sourd aux choses claires, comme l'arbre fermé, comme une cuirasse, chacun de tes pas est une spoliation, est une contrescence, un attentat. Tu vas quitter le monde de rebelle, ton monde de viol, où la victime est par ta grâce d'une brute et d'une pie. Architecte, sourd, chose claire. Architecte, à la parole, bleu de champignons et d'acier, prends garde à toi.
Lorsque chez vous, jeune fille, n'est plus temps de jouer, les orbites de la mort poussaient ce fulgurant à travers le micablème. C'est une devinette. C'est la saison des étoiles brûlantes qui commence. C'est un conte. L'île Réti, c'est pas de l'araignée venimeuse, de la cadoute des baricounes. Respectez les étrangers qui passent sous les rues ornières du crépuscule. Et nous l'aurions pour laisser de terre. Ah non, ce n'est pas la même chose. Nous l'avions prise. À qui? À personne. Dieu nous l'a donnée. Et de ce fait, est-ce que Dieu pouvait tolérer que l'énergie universelle se prostra cet énorme repos? Ce tassement prodigieux, si j'ose dire, ce provoquant avachissement. Oui, nous l'avons prise. Ah, pas pour nous, pour tous, pour la restituer, inopportune stagnation à l'universel mouvement. Pour que tous en profitent. Comme un scrupuleux fermier, comme un mandataire fidèle, nous la garderons. Peuple ingrat! Et c'est d'ailleurs un point à débattre. S'il y a au monde, en dehors de nous, quelques peuples qui pensent. Je dis qui vraiment pense, et non qui rumine ce confus mélange de quelques brumes d'idées ramenées à ras de cervelle, toutes tièdes de leur respiration ou de leur sommeil. Ah, nous sommes seuls. Et quel fardeau! Porter à soi seul le fardeau de la civilisation. Et qui donc sans nous recenserait le peuple et comptabiliserait le monde? Et voici que par nous, le droit se saisissant de l'héritage d'un instinct immonde en fait à l'homme la dédicace. Embrasse-moi. La vie est là. Le bananier ordéal lustre son sexe violet. Une poussière étincelle. C'est la fourrure du soleil. Un clapotis de feuilles rouges. C'est la crinière de la forêt. Ma vie est entourée de menaces, de promesses de vie. Ô mort, ou la fin n'apparit. Ô Dantos, deux enfants noirs sur ton seuil, ils sont sans parentage. Mort grâce, deux enfants maigres se tenant par la main sur ton seuil, ils sont crépusculaires et faillis. Ô mer, ô ressac, ô troupeau de flammes furibondes, nous donnez des semences. Ô mort, deux enfants noirs dans ton soleil, sois l'heure tranquille et juste. Ô mort, dévoreuse de pigments, grande égale, grande juste, sans shérif ni gendarme, grande enrouleuse, grande endormeuse de frères. Embrassez-moi, l'heure est belle. Qu'est-ce que la beauté sur ce toit pleine de menaces, que facile et séduite à l'envie. Le désarmé de pied. Qu'est-ce que la beauté, sinon la fiche lacérée d'un sourire sur la porte foudroyée d'un visage? Et qu'est-ce mourir, sinon la face pierreuse de la découverte?
Le voyageur de la semaine est de la couleur à l'envers du soleil. Ne calme pas le soleil. Est-ce que je vous dis non, moi? Je te chéris, ombre, pêcheur, des beaux craies chevelus du soleil. Dans tes ruisseaux écertés, ô le vent, et ses doigts d'orpailleur attardés. Ô mort, ô tisseuse aux bons bras, ô cardeuse, ô doigts froids sans onglets, nous sommes là, devant toi, deux râleux et cagneux au travers de la chaîne. Et vers le simple silence, lancez votre navette faite de vers somptueux. Le ciel est gras sans nous. Se peuplera-t-il de faucons désirés? Les huîtres perlières sans nous apaiseront-elles de longs gestes d'enfants le serpentement de la blessure obscure? Vos doux amis, sans nous, le vent s'en ira-t-il déflorant, gémissant vers la tente cambrée? Le parfum de la mandragore s'est séché. La colline chasse sur ses osières. Les grands remous des vallées font des vagues. Les forêts débattent. Les oiseaux font des signaux de détresse où nos corps perdus versent leurs épaves blanchies. Quel est celui qui tarde? Quel est celui qui se fane en oubliant? Pierre d'or. Pierre de roche tombée des nues. Belle arc. Au sang, Belle pluie. Susciteuse eau. susciteuse, oh! Je ne puis chasser de mes yeux cette image de mangeuse de terre dans un champ d'argile. Toutes ces morts d'eau mûre et cet espoir autour des mains. Au creux des mains, des feuilles de caïmitier ne me consoleront pas. J'ai capté dans l'espace d'extraordinaires messages. Plein de poignards, de nuits, de gémissements. J'entends plus haut que les louanges une vaste improvisation de tornades, de coups de soleil, de maléfices de pierre qui cuisent de petits jours étranges, l'engourdissement puis à petites gorgées. Un oiseau pleure, jette son cri de flamme, jeune, dans le ventre chaud. Un grand brasier de gounets rouge de crabe, un ensemencement pour voir, de mouches, de palabres, de mauvais souvenirs, de pistes de termites, de fièvre à guérir, de tort à redresser, une immense injustice, un bâillement d'alligator. Salut les grands morts. J'ai entendu dans le tonnerre le chien maigre de la mort. Oh, salut, compagnon maigre. Ah, mes amis, il suffit. Je ne suis que pâture. L'espoir joue dans mon sillage. Qu'est-ce que tu vois? Poto, beaucoup de boue. tu te souviens? Oh, un paysage, des fougères arborescentes, torrentiel puits de l'eau. L'essence, les pitons, la pluie, ces arides Clusia rosea. Oh, un paysage de faux béliers, lacs et sirpes, et puis d'or sur le toit de tôle rouillé. Rose de canard, éteignez-vous. Laisse de basse mer, soyez noirceur.
caverne dans leur palais. Salut de théorie. Dans les cavernes désireuses du sommeil, les babines de requins s'agitent, rêvant de chasse et de carcasse. Bien sûr, les filets protecteurs ne jouent plus. L'eau sur les murs de la mer, dans le paroxysme du rêve. Les céphalopodes tricotent leurs pattes. Attends des cris. Marée! Marée! Vomissez vos couleuvres. Et la peur et la mort pleurent tout seulement dans leur cou devant tout. Le feu accroche ses pas de rapaces aux toits fascinés des maisons. La ville s'effondre sous ses charrets. Dans le vertige lent de fioles. Parmi les chatouilles de lits, de fumée et de cris. Les femmes passent dans leurs ongles. Leurs paroles sont des fois. J'entends. J'entends poindre les poutres des nuits, des femmes. La fosse est pleine de sang. Des flocons de feu tombent. Je vois des lézards de feu, des sauterelles de feu, des colocasses de feu. Ne parlez pas ainsi. Ne parlez pas ainsi. Je suis assis dans la désolation. Ma cour, un tas d'ossements. Mon trône, des chiens pourris. Ma couronne, un cercle d'excréments. Et voyez, d'étranges noces ont commencé. Les corbeaux sont les joueurs de remèdes. Les osselets. Des flaques de vin sur le sol font des cailloux fraternels où les ivrognes couchés sont couchés pour longtemps. Longtemps. Nous sommes au moment où la princesse lassée essuie de ses lèvres une absence de baiser, comme une pensée de fruits âcres. Nous sommes au moment où la princesse a cessé de croire aux faiseurs de puits. Nous sommes au moment où, grain de sourire par grain de sourire, la princesse se tisse une robe de pluie insolite. Nous sommes au moment où... Nous sommes au alors, assez de bivesser. Nous sommes au moment où il faut convoquer ces messieurs. Allons, l'amiral, le haut-commissaire, l'armateur, le géomètre, le juge, le grand-bénisseur, le super-geôlier. Ah, j'oubliais le banquier. À la bonne heure, ils sont tous là. On va pouvoir travailler. Faites chauffer la machine. Traquez par les terres, par les mers, par les airs. Enroulez, serrez. Là, doucement, qu'il n'y ait pas une faute de terre. Non piétiner, non renier, non travailler. Serrez, que la terre gémisse à se briser devant les traits d'un viril. Abattez les barrières, brisez les yeux
que tous ces noms bizarres et ces faces mal calculées disparaissent sous nos souffles. Ah, voilà, messieurs, le monde est pris au filet. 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 Il m'appelle l'avidité avant comme il dit. Et nous pouvons laisser cela de fait. Mon nom, c'est le découvreur. Mon nom, c'est l'inventeur. Mon nom, c'est l'inquisiteur. Tenez, je lance ma dette. Je lance ma sonnette. Je lance mon pied droit. Je lance mon pied gauche. Ah, je sais. La liberté, leur liberté, et quoi pouvoir me jeter dans les pattes les petits montagnes du Macron, 40 épis dans leur sauce au piquet. L'humanité tout entière s'utrine, pense, respire. Et je vous le demande, est-ce que pendant que... La belle carte de visite. Et ces messieurs seraient les danseurs de l'humanité? Ça suffit. Arrêtez cette foutaise. Je suis l'expropriateur. J'exproprie pour cause d'utilité publique. Allons, messieurs, à vos postes. Faites chauffer la machine. Je briserai tous ceux qui tenteront d'interrompre la marche. Je suis l'histoire qui passe. Je suis l'histoire qui passe. Je suis l'histoire qui passe. Le voici. L'homme aux mains vides, œil nu suscitant le spectacle, gorge, brassant, vivant, les mots éclos contre ses dents. Comment dire? Quel mot employer? L'acte fut-il grossoyé par des mains criminelles? Fut-il signé non d'un seau d'encre, mais d'un caillot de sang? Je ne me déroberai pas aux instances du grimoire, non. Ressentiment? Non. Je ressemble l'injustice. Mais je ne voudrais pour rien au monde troquer ma place contre celle du bourreau et lui rendre en pillon la monnaie de sa pièce sanglante. Rancune? Non. Haïr, c'est encore dépendre. Qu'est-ce la haine, sinon la bonne pièce de bois, attachée au cou de l'esclave et qui l'empête, ou l'énorme aboiement du chien qui vous prend à la gorge. Et j'ai, une fois pour toutes, refusé d'être esclave. Comment débrouiller tout cela? Je suppose que le monde soit une forêt. Bien. Il y a des baobabs, du chêne vif, des sapins noirs, du noyer blanc. Je veux qu'ils poussent tous, bien fermes et drus, différents de bois, de porc, de couleurs, mais pareillement pleins de sève, et sans que l'un n'empiète sur l'autre. Différents à leur base, mais, oh, que leurs têtes se rejoignent là-haut, très haut, dans les terres égales, pour ne constituer pour nous tous qu'un seul toit. Je dis l'unique toit tutélaire. Mon cœur, des journées, j'ai moulu du grain entre les pierres. Des nuits, j'ai guetté le bégaiement du feu. Ô douceur, et voici aurore. Ah. De mes mains écorchées, j'attache pour tout air la courroie de tes chevaux rouges.
Il est trop tard, mon ami. Je n'y suis pour personne, pour personne. Si jamais tu m'as aimé, si jamais. Quand passe le vent de l'obsidienne, pourquoi l'alourdir de mots violents? Le destin, je le sais, est un cheval qui s'emballe, mais peut-être un cri d'enfant. Le cri de ton enfant. Né de mon sang le plus impétueux, du zénith de mon amour, tout plein de ma fougue en son plein, je le nourrirai de grands exemples, oui. Ce n'est pas l'exemple, c'est de paix, de soin, de veille qu'il faut le nourrir. De tendresse chaude, de présence tremblante. Et pour cela, Et pour cela, il faut vivre. ah oui, de cette vie que vous tous m'offrez, merci. Ah, c'est cela qui tous vous paie. Et le pays se perd de vouloir à tout prix se justifier, d'accepter l'inacceptable. Je veux être celui qui refuse l'inacceptable. Dans votre vie de compromis, je veux bâtir, moi, de daciques coiffés de vent, le monument sans oiseau du refuge. L'absolu. Mon absolu à moi. C'est la vie. C'est le soleil. C'est toi. C'est moi. C'est notre enfant qui veut être et que tu sacrifies à des chimères. Des chimères, parce que le soleil tarde. Doutes-tu qu'il se lève? Il se lève tous les jours. Le nôtre aussi, tous les jours. Chaque jour, de proche en proche, vers le zénith, il monte, gagnant à travers des milliers de cœurs. Des mots. Ce sont des mots que tu dis là. Avoue, tu joues à te sculpter une belle mort. Mais je suis celle qui se met au travers du jeu et hurle. Femme, ne m'affaiblis pas de paroles querelleuses. C'est grand jour aujourd'hui. Laisse-moi grand courage. Tu fais. Tu fais. Mais au fond de toi-même, tu sais bien que les choses ne changeront pas. Est-ce que le sang sera moins hésitant? Est-ce que l'homme sera jamais plus proche que l'arbre du paysage? Évidemment, il faut se dire ça. Oui, évidemment, on doit se dire ça. Mais après, avant, c'est un prétexte. Et il ne me convient pas que l'on se donne des prétextes pour se dispenser de chercher et d'agir. Assez! Tu le vois bien! Tu n'as même pas la foi! Rien que ton orgueil! Et c'est à ce Dieu que tu sacrifies. De quelle lumière t'illumine-t-il? Quelle eau rafraîchissante te dispense-t-il? Ton Dieu n'est que morceau-d'idée que l'habitude a coincé dans ton cerveau têtu! Je t'en prie, tais-toi. Je ne me tairai point! Je ne m'en découvre pas le droit. J'assombrirai jusqu'à la nuit d'une furieuse fumée de cris, à la rendre irrespirable, à la narine têtue. Mon ami des jours difficiles, sois mon ami du dernier combat, mon fils. Eh bien, tu lui diras la grande lutte. 3 siècles de nuits amères conjurées contre nous. Dis-lui que je n'ai pas voulu que ce pays fût seulement
pâture pour l'œil, la grossière nourriture du spectacle. Je veux dire, ce confus amas de collines coupées de langues d'eau. Oui, il fut autre chose. Un hurlement de veuve, un gémissement d'orphelin. Dis-lui, comment dirais-je, femme, je ne sais quel gré me saura ce peuple, mais je sais qu'il lui fallait autre chose qu'un commencement, quelque chose comme une naissance, oui, que dans mon sang je fonde ce peuple, et toi, Que je te laisse mourir. Embrasse-moi. Le monde est jeune. oh, comme le monde est fragile. Embrasse-moi. L'air, comme le pain se dort et lève. Oh, le monde est solennel. Embrasse-moi. Le monde fut d'aigrette, de palme, de sang. Oh, le monde est mat de chevaux cabrés. Embrasse-moi. Embrasse-moi, mon ami. Dans mes yeux, les mondes se font et se défient. J'entends une musique de monde. Les chevaux approchent. Le paquet de frissons gave le vent charnel de la maison. Ah, femme. Et la plus malheureuse est de l'enfant. Devant moi, je ne parle plus longtemps qu'à celle qui fait que la nuit est vivante et le jour feuillu. Celle qui fait du matin un ruisseau de jour bleu. Celle qui fait. Que le silex est impardonnable. Femme du couchant, femme sans rencontre, qu'avons-nous à nous dire? À l'heure rouge des requins, à l'heure rouge des nostalgies, à l'heure rouge des miracles, j'ai rencontré la liberté. Et la mort n'était pas hargneuse, mais douce, aux mains de palissantes et de jeunes filles nubiles, aux mains de charpie et de fonio douces. Nous étions là, et une virginité saignait cette nuit-là. Timonier de la nuit peuplée de soleil et d'arc-en-ciel, timonier de la mer et de la mort. Oh, liberté, ma grande bringue, les jambes poisseuses du sang neuf. Ah, ton cri d'oiseau surpris et de fascine, et de chabine au fond des eaux. Ah, et d'auguier et d'épreuves, et de letchi triomphant, et de sacrilège. Rampe, rampe! Ah, liberté, ma grande fille, peuplée de feuillage et de chevaux, et de hasard et de connaissances, et d'héritage et de sources. Ah. Sur la pointe de tes amours, sur la pointe de tes retards, sur la pointe de tes cantiques, de tes lampes, sur tes pointes de racines. Oh, oh, grand frère, ivre de dogues de matin et de marcassins, de botrops lancéolés d'incendie, à la déroute de l'exemple scrofuleux des cataplasmes. Oh. Quelle est celle qui vient me troubler sur le seuil du repos? Ah, il te fallait un fils trahi et vendu, et tu m'as choisi. Mon fils! Merci!
Oh. Et il fallait, n'est-ce pas, à tous ceux qui t'ont envoyé, il leur fallait mieux que ma défaite, mieux que ma poitrine qui se rompt. Et ils t'ont choisi, et ils t'ont envoyé. Merci. Tourne la tête, me regarde. Oh. Mon ami, est-ce ma faute si par bouffée du fond des âges, plus rouge que les noirs m'offusquent, me montre et me couvre et me colore la honte des années, le rouge des années, l'intempérie du jour, la pluie des jours de pacotille, l'insolence des jours de sauterelle, la boire des jours de dogue au museau plus verni que le sel. Je suis prêt, sonore à tous les bruits et plein de confiance. J'ai tendu ma peau noire comme une peau de bruit. Cœur plein de combat, cœur sans lait. Mère sans foi. Mon enfant, donne-moi la main. Laisse pousser dans ta main ta main redevenue sainte. Le tam-tam allait, le tam-tam éructe, le tam-tam crache des sauterelles de feu et de sang. Ma main est pleine de sang. Et tes yeux sont pleins de sang. Non. Je ne suis pas un cœur aride. Je ne suis pas un cœur sans pitié. Je suis un homme de soif bonne qui circule fou autour des mares empoisonnées. Non, sur un désert salé et pas une étoile, sauf le gibet à muter et des membres noirs au gros du vent. Quelle revanche pour les Blancs. La mer est docile. Le grimoire des signes, la famine, le désespoir. Eh ben non. Et la mer est feuillue. Et je lis du haut de son fait un pays magnifique, plein de soleil, de perroquets, de fruits, d'eau douce, d'arbres à pain. Un désert de béton, de camphre, d'acier, de charpie, de marins et des effectifs. Un lieu lourd miné, Dieu, de flammes et de champignons. Un pays d'anse, de palmes, de pandanus, un pays de mains ouvertes. Voyez, il n'obéit pas. Il ne renonce pas à sa vengeance mauvaise. Il ne désarme pas. Désormais, mon nom offensé, mon prénom humilié, mon état révolté, mon âge, l'âge de la pierre. La race humaine. Ma religion, la fraternité. Ma race, la race tombée. Ma religion, ce n'est pas vous qui la préparerez avec votre désarmement, mais c'est moi, avec ma révolte, mes pauvres poings serrés et ma tête hirsute. C'était un jour de novembre, il n'avait pas 6 mois. Et le maître est entré dans la case fuligineuse comme une lune rousse, et il tâtait ses petits membres musclés. C'était un très bon maître. Il promenait ses doigts gros sur son petit visage, plein de fossés. Ses yeux bleus riaient et sa bouche le taquinait de choses sucrées. Ce sera une bonne pièce, me dit-il, en me regardant. Et il disait d'autres choses aimables, le maître. Il fallait s'y prendre très tôt, que ce n'était pas trop de 20 ans pour faire un bon chrétien, bon esclave, bon sujet, bien dévoué,
un bon garde-chou de commandeur, l'œil vif et le bras ferme. Et cet homme spéculait sur le berceau de mon fils, un berceau de garde-chou. Hélas, tu mourras. Tué. Je l'ai tué de mes propres mains. Oui, de mort féconde et plantureuse. C'était la nuit. Nous rampâmes parmi les cannes assures. Les coutelas riaient aux étoiles, mais on se moquait des étoiles. Les cannes assures nous balafraient le visage de ruisseaux de lames vertes. Nous rampâmes, coutelas au poing. J'avais rêvé de fils pour fermer les yeux de sa mère. J'ai choisi d'ouvrir sur un autre soleil les yeux de mon fils. Ô fils de mort mauvaise et pernicieuse, Mère de mort vivace et somptueuse. pour avoir trop haï, Non, pour avoir trop aimé. épargne-moi. J'étouffe de tes liens. Épargne-moi. Je saigne de tes blessures. Et le monde ne m'épargne pas. Il n'y a pas dans le monde un pauvre type lâché, un pauvre homme torturé, en qui je ne sois assassiné ou humilié. Dieu du ciel, délivre-le. Mon cœur, tu ne me délivreras pas de mes souvenirs. C'était un soir de novembre, et subitement, des clameurs éclairèrent le silence. Nous avions bondi, nous les esclaves, nous le fumier, nous les bêtes aux sabots de patience. Nous courions comme des forcenés, des coups de feu éclatèrent. Nous frappions. La sueur et le sang nous faisaient une fraîcheur. Nous frappions parmi les cris, et les cris devinrent plus stridents encore. Et une grande clameur s'élança vers l'est. C'était les communs qui brûlaient, et la flamme plaqua tous contre nous. Alors, ce fut l'assaut donné à la maison du maître. On tirait des fenêtres, nous forçâmes les portes. La chambre du maître était grande ouverte. La chambre du maître était brillamment éclairée, et le maître était là, très calme. Et les nôtres s'arrêtèrent. C'était le maître. Moi, j'entrai. C'est toi, me dit-il, très calme. C'était moi. C'était bien moi, lui disais-je. Le bon esclave. Le fidèle esclave. L'esclave esclave. Et soudain, ses yeux furent deux ravets apeurés les jours de pluie. Je frappais, mais ce gigla! C'est le seul baptême dont je me souviens. J'ai peur de la main de tes mots. J'ai peur de tes mots de froid et d'embuscade. J'ai peur de tes mots, car je ne peux les prendre dans ma main et les peser. Ce ne sont pas des mots humains. Ce ne sont point des mots que l'on puisse prendre dans la paume de sa main et peser dans la balance rayée de route et qui tremble. Ténèbres du cachot, je vous salue. Regardez-le. Caricatural à souhait. La mine déconfite. La face blêche. Ses mains frileuses. Chef hypocrite et sournois de peuple de damnés.
calculateur sournois égaré parmi les frénétiques. Attaché comme une enseigne au bout du pays, je ne sanglote pas, j'appelle. Nous avons miné l'écho. Tes paroles brûleront comme des excréments. J'ai acclimaté un arbre de soufre et de lave chez un peuple de vaincus. La race de terre, la race par terre s'est connue des pieds. Congo et Mississippi, coulaient de l'or, coulaient de sang. La race de terre, la race de cendre marche. Les pieds de la route explosent de chiffres de salpêtre. Le croix-d'air. Non. Le paysage m'empoisonne des aconites de son alphabet. Aveugle, je devine mes yeux. Et le vieux nègre a le visage du nuage. Et le ciel bas est un étouffoir. Et le vent roule des fardeaux et des sanglots de peau suante. Le vent se contamine de fouet, de futailles et les pendus, comme le ciel d'Acéra. Et il y a des dogmes, de poils sanglants, et des oreilles, oui, des oreilles, des barques d'oreilles coupées qui glissent sur le bouchon. Va-t'en, je suis seul. Et la mer est une manie à mon pied de forçat. Pitié! Je demande pitié! Qui a dit pitié? Qui essaye par ce mot incongru d'effacer le tableau noir et feu? Qui demande grâce? Est-ce que moi je demande grâce avec mes yeux aveuglés? Est-ce que je ne subis pas mes visions irréparables? Et je n'ai pas besoin de Harbon. Et je n'ai pas besoin de Berlin. Non. J'ai remonté avec mon cœur l'antique silex, le vieil amadou déposé par l'Afrique au fond de moi-même. Et je te hais. Et je vous hais. Et ma haine ne mourra pas aussi longtemps que le soleil obèse chevauchera la vieille rose de la terre. Et maintenant, le passé se feuille vivant. Le passé se haillonne comme une feuille de bananier. Le cataclysme à la tête de scalp, à la cervelle de rouages de larves et de monstres. Au hasard des fables, au hasard des victimes caprices. Attends les yeux chavirés de palabres magnétiques. Liberté! Liberté! J'oserais soutenir seul la lumière de cette tête blessée. Tu expiras, prisonnier de la faim, de la solitude et du désespoir. Alors, bonne chance. C'est vrai que je vous importune. Et vous voudriez me faire taire. Alors, faites-moi peur. Faites-moi bien peur, vous savez. Je suis très lâche. J'ai tremblé de toutes les peurs depuis la peur première. Faites-moi peur, je vous dis. Faites-moi peur. Silence! Et vous savez les bons moyens, oui. Serrez-moi le front avec une corde. Pendez-moi par les aisselles, oui, c'est ça. Chauffez-moi les pieds avec une pelle rougie. Allez-y. Tu m'attends, Frappe-le! Allez. Versez-moi la bouche d'un cadenas rougi au feu. Allez, oui. Marquez-moi l'épaule d'une feuille de lis, une fleur de lys. Oui, c'est ça. Ou de verrou de prison. Voilà, c'est ça. Ou de vos initiales entrelacées. Jean, Pierre,
Geneviève, Jeanne-Louise, c'est ça? Ou bien d'un drapeau, oui, c'est ça, un drapeau. Hein. Ou bien un canon, un canon, une croix, un trèfle. Allez. Il me tente. Ou bien de vos chiffres entrelacés, hein? Ou bien de vos formules latines, c'est ça, allez-y, allez-y. Allez, frappe-le! Regardez-les, ils font les scrupuleux. Ne vous gênez pas, j'étais absent au baptême de Christ. Ça se voit à l'œil nu. Et je m'accuse d'avoir ri de Noé, mon père nu, mon père ivre. Et je m'accuse de m'être vautré d'amour dans la nuit opaque, dans la nuit lourde. Oui. Allez, frappe-le. Le roi, répétez, le roi de toutes les violences du monde mort, frappé de verge, exposé aux bêtes, traîné en chemise la corde au cou, arrosé de pétrole, et j'ai attendu en San Benito l'heure de l'autodafé, et j'ai bu de l'urine, piétiné, vendu, trahi, et j'ai mangé les excréments, et j'ai acquis la force de parler plus haut que les fleuves, et plus fort que les désastres. Allez, frappe, frappe, commandeur, frappe jusqu'au sang. Frappe. Il est né du sillon, il ira sans gémissement. Frappe et lasse-toi. Une bûche, t'as dit. Mais quel droit de race, c'est lièvre. Tu veux nos coups lui fassent mal? Je sais pas, en tout cas, ça ne marche pas. Frappe. En tout cas, le sang coule. Tirons-nous d'ici. Non, il démarre sérieusement. Regarde. Le sang rouge sur les bras. C'est marrant, dit le sang rouge. Tirons-nous. Tirons-nous d'ici. Des mains coupées, de la cervelle giclante, de la charogne molle. Pourquoi rester sous une pluie de scorpions venimeux? Les tamanoises égarées dans les époques là au pavé des villes, les fourmis d'aigues marines. Les sariques cherchent entre le joint et les équinoxes un arbre roux, un arbre d'argent. Une volonté se convulse dans le marais bourbeux des fatalités et du cache-cache des vers luisants. Tout s'efface. Tout s'écroule. Il ne m'importe plus que mes ciels mémorisent. Il ne me reste plus qu'un escalier à descendre, marche par marche. Il ne me reste plus qu'une petite rose de tison volée. Qu'un éclat de rire de Bocchis. Qu'un calendrier désuet. Qu'un monde d'explosions fabuleuses. Qu'un collier de perles désespérées. Que le goût, le vertige, le luxe du sacrilège capiteux. Fromage, yeux protégés par 3 verres de paupières gaufrées. Celle du midi gris, distillant ronce par ronce un maigre chemin. Une piste sauvage, gisement des regrets et des attentes. Fantôme pris dans les cercles fous des rochers de son noir. J'ai soif! Oh, comme j'ai soif! En quête de paix et de lumière verdie, j'ai plongé toute la saison des perles aux égouts,
sans rien voir, brûlant. Accoudé à la rampe de feu, le cri des nuages ne suffisait pas. Aboyez, tam-tam. Aboyez, chien gardien du haut portail. Aboyez, chien du néant. Aboyez de guerre lasse. Aboyez, cœur de serpent. Aboyez, scandale d'étuve et de gris-gris. Aboyez, furie de nymphe, concile de peur vieille. Aboyez, épave dématée, jusqu'à la démission des siècles et des étoiles. Mort! Il est mort! Mort dans ce taillis de clémentandre parfumé. Mort en pleine poussée de cissale. Mort en pleine pulpe de calebassier. Mort en plein vol de torche, en pleine fécondation des vanigués. Les secrets enfermés sous un tour de gorge montent dans les clochers du sang. Les femmes possédées dressent leurs mains savonneuses aux quatre coins du marais au cœur rouge. Les soifs nouvelles s'écoulent. L'une cassée à la même michto, une pierre au front. Couronne sans longueur. L'atmosphère blasée de porte vide, chien du miracle, un ricanement de roues précieux. Une boussole meurt de convulsion dans une lente chatte de lait à la face du monde. Dans la forêt, les meurtrières coulent avec les rires de fontaine et les fleuves, sans signaux, trament l'aventure charnue des voyages virulents. 100 nomades en coquetterie de mort et de jeunesse gaspillent du fond des pierres tourées et de la nuit des âges le rire mortel des momies caverneuses. Tour de veille! Écroulez-vous! Tour de vengeance! Écoulez-vous plus bas que la parole! Plante parasite, plante vénéneuse, plante brûlante, plante cannibale, plante incendiaire, vraie plante. Filez vos courbes imprévues à grosses gouttes. Lumière décomposée en ténèbres charmes avares. Cargaison de poissons d'or, fruits fourbus, fleuve à mes lèvres foudroyées. Astre de chair lucieuse, île à nos frais aux oreilles des sirènes plongées, île pièce tombée de la bourse aux étoiles, rouillement de l'arbre, terre silencieuse, île tronquée. Je viens à vous. Je suis une de vous. Île. D'Aimé Césaire, et les chiens se taisaient,
qui a été joué par Johan, le récitant. Dominique, la mère du Robert. Éliminons le zombie. Il a un récitant folle. Nathalie la Jolière. Agnieszka Eko. Michel, le grand promoteur. Katharina Lamante. Olivier Le Rebelle. Agnès la folle. Ah, la rebelle. Philomène, la menthe et l'écho final. Si nous sommes tous réunis ce soir ici, c'est grâce au CERMAC, création donc des Messieurs, et puis c'est grâce au metteur en scène, Élie Pénon. Et puis nous n'aurions pas pu réaliser cette prestation-là sans l'aide de Marjorie à la technique. Elle a été aidée par Johan. Par Sylvain qui n'est pas avec nous ce soir. Et puis un grand merci à Mélinda qui fait le travail de back-office, donc qui rédige et qui vous envoie les mails que vous recevez et qui s'occupe de la billetterie. Voilà, donc si vous avez quelques remarques à partager avec nous, nous sommes à votre disposition pour échanger. Et bien sûr, j'ai oublié de vous remercier à nouveau d'être venu nous soutenir. Bien. Il n'y a rien à dire, vous avez gagné le prix. Bien, ben, écoutez, bonne soirée, merci beaucoup. Alors, on a prévu de programmer donc une prochaine séance samedi. Donc vous pouvez en parler à vos familles, vos parents, vos voisins, et vous pouvez aussi revenir, vous êtes les bienvenus. Voilà.
il y a des enfants qui par des comédiens de l'atelier. Et aussi, nous aurons une autre pièce que nous avons déjà jouée dans le quartier de Saint-Pierre, qui sera jouée à la salle de